Wah gwaan, everybody? Yuh know di style though. Right yah so a di official Roseanne Expert page. And since recently, or yuh can seh from di other day, wi nah hear much from dem though. But watch a prayer. Yeah man, people, mi just waan show unu seh, yo, Rose a go a road right now, but it nuh look good. It look like it even reach a hour good, cause yuh can see seh a di same lighting, same daylight looking, and somebody waan beat her already. Yuh nuh see seh, Jah know, Rose fi try understand dis, yuh know, seh di people dem nah use her again. And a just it dat, yuh see mi, a nuh like one time when Twin Man and her, yuh see mi, did a par, and yuh know seh Twin Man is a good youth and di vibes right. Yuh see mi, dat nah happen again. Mi nuh think she a go get dat exposure, dat support deh like one time. Yuh see mi? Hear wah, people, unu can watch dat video yah too, fi show unu seh di first time when Twin Man a par, everything a flow. Yuh see mi? Oh, yo, tear nuh, mi friend. Rose in here, yuh know, man. Supermarket time, yeah. Wi nah no drugs. Yes, I. Yes, eh. Rosalie, Rose, big up yuhself pon di live, no man. Seh yuh got it. Seh yuh got it. Seh yuh got it. Ah, daddy. Morgan, flour, flour and rice, come. Go on, on, nothing. I want cooking oil too. Yuh know how much pound a rice dat, Rose? Hmm? How much pound a rice is that? 2 pound. 2 pound? Yeah. Alright, go on. Three, no, take up one three, take up di 3 pound, man. See, put back dis one. See, big one up, dis one. Take up dis. Nice, and flour, see flour deh too. And yuh want sugar too. Weh yuh phone deh, Rose? Weh yuh phone? Weh yuh feel it? Come take a, hold dis one. Don't lef yuh phone. Cornmeal. Take, yuh want cornmeal too? Yuh want cornmeal? G Famous, big up yuhself, yuh know, bro, God. See cornmeal a Rose up. And yuh want salt too. Alright. Nuh fi do it. Yeah, mi teacher. Rose. Cooking oil. Yuh want cooking oil too. Go on. Go on. Anything yuh want, yuh just take up right away. Anything. Hey, Vani, yuh nuh easy, yuh know, man. Daddy. Rose, people dem pon di live a big up yuh, yuh know, seh big up yuhself, people. So big up yuhself. Myself. No fi yuhself, big up di people dem. Yeah, big up people. Yuh want seasoning? Butter, yuh want butter? Yeah. Go on. See seasoning. Yuh want dem? Weh yuh drink? Yuh quench it? No, sir, no, quench it. Go on, Rose, I push trolley, anything mi seh yuh fi take up. Rose, a bounce and bounce di people dem. Yeah, try. Eh? See dem, see dem right there. No, no. Which one a dem yuh want? Six pack. All purpose? Don't beer no, yuh know. Eh. Which phone? A live mi deh pon, mi friend. A wah mi tell yuh, mi friend? A wah mi tell yuh? Go on, Rose. Mister Chin, yuh nuh have no beer, six pack beer. Beer. Six, the one with six. Hindu, big up yuhself, yuh know, Aribad. Yuh eat snacks too, Rose? Yo, gwaan see soap, gwaan nuh sir, 'cause yuh bathe. Soap, gwaan. Soap, gwaan, tek up di soap, man. And then yuh come back. But yuh want help him out, doesn't it? 'Cause dem have him pon Zoltan, and a help her so much. So mi just ask, yuh know. Colgate, I tek up Colgate, toothpaste. Colgate. No, Colgate. See it, Colgate. Tek up, no, tek up di big one. Colgate. Soap fi wash plate. Gwaan. Tek up di soap fi wash di plate. Tek up soap fi, see it deh. Gwaan now, Rose. See it, eh? Dat one deh. Tek up dis. Wah yuh seh? What dat? What kind of problem mi deh create? No, mi a ask what kind of problem mi deh create. Mi nuh know why yuh deh create to dem. Yuh can't, why dat, wah yuh mean yuh deh create? Mi nuh know wah yuh a talk bout. A live mi deh pon, mi deh shop fi lady. Cyaan do dat. Mi tell dem and it seems like dem nuh understand mi, so mi ask dem wah mi fi do fi yuh now. Who? Who yuh deh talk? Wah? Di Chinese people. China, why China? Dem nuh know nothing bout dis. Dem nuh know nothing bout dis. Mi haffi a do it fi yuh, bredda. Unu not even understand. A promote him. A promote mi, a, unu, because him a shop fi di lady, because di lady haffi a shop. Unu mean mi fi lock off it? Understand, mi understand. Yeah, but a business him a mek fi him. Yuh cyaan do dat. Yuh cyaan tell mi fi lock yuh off. Cyaan do dat. Yuh cyaan tell mi fi lock yuh off, security. Yuh cyaan tell mi, General. Why yuh fi tell mi fi lock off mi live? Ah, yuh want mi a seh to yuh? See? Eh. Yuh talk to mi one way, don't like. Oh, mi fi talk to yuh a way, dem tell mi seh mi fi lock off mi live. Gwaan, Rose. Tek up one rinse. Right. Tek up one rinse. Tek up one rinse. 'Cause nobody cyaan tell mi fi lock off no live. A mad shop mi deh shop fi yuh, man. Yuh have dis yah? Right, man, pussy hole. Man, yeah, man, face yuh pussyclaat dog. A come tell man bout lock off live. Who's that? Who tell mi lock off live? Dem call security. Come from? Right now. Yuh tell dem come out now. Think a shit. Brother, the phone pussy ringing here. Who tell mi seh fi lock off live? Who does that? A dis more dis him. Actually, yuh nuh know. One and only Walmart, yuh see mi? We out there, yuh see? Big up yuhself. Lock off. Send mi up, man. Go lock off live. Hey man, let mi get, yo, man, yo. Yuh know, yo. So nothing because Yeah, him tek up flour. Yo, a tell yuh, man grieve mi inna youth. Ah, yuh see mi? Yuh know about Rupert. Ah, who dat deh behind? Yuh know di man behind? Eh? Yuh know mi? Rose, wah mi can tell di security seh fi go and... Eh? Hey. Yuh know mi a who? Gwaan yah, Rose. Mi name Walmart. Wah mi name? Wah mi name? Walmart. Wah mi name? Walmart. When yuh have whip, yuh rich. Yuh don't run whip, yuh don't want nothing. Gwaan yah, Rose. Yeah, man grieve mi, yuh know, man, youth. Yo, yuh nuh connect, bredda. Yuh nuh connect. 'Cause true mi deh pon Walmart. Yo, I'm Walmart. Let me. Yo, Ben man. Yo. Yo, I'm bredda. Sure. Yo, mi can't hear yuh, dog. Check your mic. Microphone. Check your microphone, bro. Mi nah hear, mi nah hear, mi nah hear. Mi come here with mi rum cream, remember, please, sorry about that. Mi nah hear, mi nah hear, mi nah hear. So get some. Go on, one here, sir. Yeah. Go on now. Go on now. Go on now, sir. This one, this one, this one. Not this line, Rose. Twin man. Tell the security boy fi gun him out him mother. Go on, Rose. Go on now. This line is. Tell the security boy fi gun him out him mother. Yo, twin, mi nah hear yuh, no, twin. Like a cock broke mi ears, my father. Yo, dem a big up yuhself, yuh know, bro, man. Tell the security boy fi him out him mother left, right, and center. And I, you still like Mi nah hear yuh, dog. Go push him back in, Tate. Go on, go on, Rose, go on. I'll make. What if you have to miss like half a lifetime? Sister-in-law, what my sister-in-law? What my sister-in-law? Eh? You chung chang chung chung. Ting. Yo, I want to see my sister-in-law. Yo, mi nah hear yuh, dog. I swear, bro. You nah hear mi? Yo, Vani, send in request and so mi can hear. Mi can't video shop, miss. Mi didn't go do that. But security nuh understand. Find a gram mi van. Bodo advance with our big idiot. Wah gwaan, twin man? That girl now inna the comment weh name Diva Champion Girl, go suck your mother. Bodo advance. Nobody know you. Rose! Rose, see Vani there. See Vani a call. Hi, Vani. See him. Hi, Vani. Hi, Vani. Hey, Rose! Mikey, I the lady with the tradition. Rose, what is A police, if anyone a call Vani, call him. Call him. Call him. Call him. Video him a video store. I lady him a video on Instagram. And a video him a video store. A different something him a do. Chinaman nuh call police, Vani. No, not video. I know that the video where you just show me, I know that the video in the past. Stop talk to the big idiot coronavirus dem. I make me see Rose. Rose. Rose, what expert? Rose, a manager. Rose, why you ignore me? Where is Kanakan? Twin man, you not pay me no mind. Unu fi go on back. Unu can't carry no camera. Dem not here. Dem a cuss out bloodclaat. Rose not. What, man? What, man? Nah hear nothing, Vani, I swear. You know, China people dem bout dem go call police on me. So come out of dem store. And what if a store there, maybe you come out and go shop somewhere else, 'cause there's no way. I hear that dem, Vani. I chat dem up, Jack. Mi nuh tek no bully beef. I nuh tek no bully beef. No. Why bully beef? There's no way pon God earth somebody can tell you not to use your phone in one supermarket. After a bank you deh. Mi nuh know wah do dem, Vani, but dem go call. Mi dem call di, tell di police fi come tek mi. Suck out dem mother too. Yuh nuh haffi buy di stuff. A just true di sake a Rose. A just true a Rose. Yuh know seh mi shoulda go back every pussyclaat thing and go shop somewhere else. Dat mi shoulda do. Don't buy anything there. Yuh haffi buy something there. Leave dem there and go buy something different place. Yo, Walmart, weh yuh seh? Cause right now mi ready, yuh know, cause right now mi feel like put back everything, yuh know. Twin man, yuh a waste yuh time deh deh so a argue wid people, because if dem a go call police pon yuh, simple mean dem nah go serve yuh. Lef dem deh deh so. Dem give dem money already? Seh a like a dog somebody like mi. Hump dem inna dem face. Idiot, I'm not videoing. Don't buy anything. Leave dem inna di trolley and take yuh money and leave and go somewhere else. Yuh don't need to buy anything there, sir. Nuff place deh a Mobay weh buy, weh sell grocery. Go a one never one. Yo, nuff place deh, yuh know, dog. Don't stay deh, sir. Bwoy, twin man, yuh know seh yuh fooler than Rose though, cause all wah gwaan yuh fi mek Rose cuss dem. Yuh afraid? Mek Rose put back every pussyclaat thing. And yuh never thump mi. Go suck yuh mama dead gyal and my man. Man, yo, Sivani, no way, mi a bun yuh. I watch yuh. Rose, where is Kanakanan? Where is Kanakanan? What Kanakanan and Epper? Big boss, mi tell yuh seh come up one two more, yeah. When come in a cold. Rose, why yuh don't cuss di people? Watch Rose here then. I do, mi get to suck cock, Chinese boy. Rose nah cuss 'cause Rose want to grocery. Expert just Rose, left, take up no drinks. Rose nah cuss because Rose want di grocery. Oh, no, yuh so we go buy something to eat. Go on. Twin man, yuh nah tek yuh money and lef from out deh. Yuh tek up on, yuh tek up no syrup? No. Souvenir, come and see him a cuss or nothing. Him just deh round di side drink a Magnum. Weh him deh deh for? Di one inna di red shirt. No, no. Di man inna di red shirt, weh him deh deh for? Hey, yuh look pon mi. Look pon mi, yuh chung chung chung. What a big idiot gyal up pon di live, man. Weh yuh nuh go? If I never one thing, mi skin out mi batty gi her pon di live, yuh know. Rose nah go cuss dem 'cause Rose want di grocery, so yuh need to go somewhere else. Yeah, yeah, yeah. He's not borrow. Hi, Rose. Rose! Rose, I want di grocery. Rose nah cuss nobody. Dem might big up yuhself. Lord, more see, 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 see. Check out the mixed veggies. Why? You crazy? Yuh see she a expert arrive. Vani, eh? A police dem a call. Tell di police dem to come. Tek out di trolley, 'cause yuh next one to tell dem seh mi a go come back to supermarket anyhow dem try nothing and tek out everything out there. Ask dem if dem don't know Vani. Siki, watch out, man. Mi a tell yuh seh a live mi deh pon. Boy, dem go on like seh a video mi deh video, mi a tell yuh. Before go get broke down here, seh mi go send man broke it down. A joke. Get mi now, no cross it. Mi just call fi see Rose. Yuh see mi, Siki, I don't know what you, no disrespect in the air. Sir, weh yuh deh back a twin man for? 'Cause now mi nuh see yuh a gi no tough chat in deh. Tell dem, try di people dem fi easy demself. But weh mi a follow, weh mi a follow yuh for? Mi nah see him a seh rain. Right, man, Siki. In twin man. But it nuh look like seh nobody. Weh we a go buy? Chop, mi can't decide. No. Where Rose gone? Where Rose? She gone down there. Why? From go there so go show. Where you look for? Rose. Yeah? Rose. Rose. You know Rose was selling it. Yuh see, these are What's so obvious? Man, mi gone lef it, 'cause mi like. Him deh pon your live, I seh. Who yuh talk? Him pon your live. So when gone? A weh yuh go? Mi a come off with him right now. Yo, Valley, mi a go end di live now, yuh know, so, yo, mi a go carry grocery dem go inna di car, yuh know, yeah. Continue support di ting, unu know di style go. So, at di end of di video, this, bless up unuself, yuh know di style.